الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muhtaram samiin, aziya añí onorár muúntun ekkán important mosala loiyaré házir óiyi. Mosala óiye dé ki buli hoilé, koborostánor mazé, koboror mazé kotoba lagon. Kotoba hoilé manúic ókkolé koboror mazé cítanttún mori giyé goi dé maiyetor nam, bafor nam, farar nam, híbar sonne wofat, ogaira iín lekíyore, iín leké dé thailor mazé lekúa híin. Thailor mazé leké, ehá thail hoóde iín tó dhairek héçe buá gorá nofarér. Ehá thail iínor mazé luwar hodún fíring laga. Luwar ferom laga diriya, ferom híin lagaiyóre, thailottún aró e hát otóba e muçung luwar ferom híin dase lamba gorí de, taáki híin uçú gañti di fare fano. Héndilla gorí óre luwar ferom lagaiyóre zibá kotoba laga, e kotoba iín ki córaan jaez naki najaez, yíanor sombonde añí onorár muúntu házir óiyi. Toi añára yó buzítam dé yar age kotoba laganor mazé héddur osubida nái. Añára yó hén buzítam. Toi wakei kotoba laganor mazé honó héddur osubida asé dé no, baki. Toi kotobar mazé ziín luwar ferom lagúa, feromor zoriya kotobar mazé ki aái zagói, bedaati aái zagói, nuksan aái zagói, guná ói zagói. Toi añár rictadaror bútore dode kessú zehón manúic moijjé, añí tarár koboror mazé yó kotoba híin lagaibólla saiyí. Toi kotoba dase añí mustokil lekíyore ainní, lekí aní baade ehá kotoba híin tó háliga lagai nofarér, híinor mazé hámaká luwar ferom laga forer. Ek surot, yáto dusra surot, híinoré cítanttú simitor uggúa dhebal tulí óre dhebalor mazé lagai diya fore. Simit loiyaré, noóile héngorí laga foribó, noóile ó luwar ferom diyóre laga foribó. E dui surot bade ar oinno giya loiyaré lagai nofarér, lagaibar surot duwá. Toi añí filhal Jummúr mazé así, toi añí Jummúr zibá uggúa dhoóñr mufti asé, Talab Kotika ziyán toboligi morkos asé, fura Jummúr ekkán sobse boro mosjid ó. Talab Kotikar Jame Mosjidor imam zibá Mufti Enayetullah sáf asé, íbattú añí fún goríyoré mosala yían fusár goijjí. Toi zehón kotoba laga forer, kotoba ziyán asé híyan laganor mazé ejazot asé, kotoba lagai faribá tuñí. Toi añí ulumaye Diyobon ókkolor ziyán mokboraye Kasimi asé, ziyánor mazé Kasim Nanoti rahmatullah alair kobor asé, Husen Ahmod Modoni rahmatullah alair kobor asé, Kari Tobissar rahmatullah alair kobor asé, Cékul Hind Mahamudul Hasan rahmatullah alair kobor asé, Moulana Yakub Nanoti rahmatullah alair kobor asé, Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullah alair mokboraye Kacmiri ziyán asé, yíanor mazé Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullah alai, toi híbar fua zibá Anzar Cáh Kacmiri rahmatullah alai, ítarar kobor beggúnor mazé ki asé? Kotoba híyan asé, ítarar koboror mazé. Cítanttú likí diyé dé, mani ibá folanar kobor hoi likí diyé, likí diyóre híin simit loiyaré mari diyé. Toi hítarar híinor mazé ki no laga, luwa no laga. Toi híyano añí guñça saái aiccí. Ar añí Mufti Enayetullah sáfottún fusár goijjí dé mani, kotoba tuáñí lekíyore ainní. Ehá kotoba híyanoré sobse lagaibar asán torika óilde luwar ferom diyóre garai don bos. Asanir sáte ói zargói. Toi añí híbattú fusár goijjí luwar kotoba zehón diya forer, kotoba híyan tó luwar ferom sára no lager, ló luwar ferom híyan zorurotor bútore gólibo né. Toi Mufti Enayetullah sáfe juwab dedde, kotoba ziyán asé yían húde zorurotor bútore no. Kotoba zodi zorurotor bútore no óile kotobar mazé luwar ferom keéngorí diba? Kiyólla koboror mazé luwa lagon nán bilkúl jaiz nái córiyotor mazé. Koboror mazé luwa bilkúl lagai no faribá, miçi lagai faribá duwa. Héçe manúic ókkole ziín it lagar, Keñsa it lagailé lagar, fakka it lagailé lagar, híin óilde meçi híin honó luwa no. Hétolla híin loi lagai faredde. Simit lagailé lagar. Te híin meçi de hétolla lagadde. Te ulamaye Diyobon ókkolor ziín mokboraye Kasimi, héndilla mokboraye Kacmirir mazé ziín asé, héçe luwa no lagasé. Héçe lagaiyé de, ó sítanttu ekka ekka simit diyóre uwa, honó dhíla de asé, nam geram mil likí fare de, kobor ibá folanar kobor de, honó dhíla foriso táki fare de, héddur gorí zorurotor andaza diyé de, héçe luwa no laga. Te ulamaye Diyobon ókkolor giyan mazé ziín lagai híin óilde, simit diyóre ottún sirif taarufolla. Eddúrolla córiyote mazé jayes asé de, ibá folanar kobor. Sirif híyanor forisolla buli hédduror andaza córiyote jayes diyé de, híyar age jayes no de. Yar baade yíanor babote añí Darul Ulum Diyobonottún fotuwa magaiyí. Darul Ulum Diyobonottún fotuwa magaiyí de, direct koboror uore no. Mesalor toror kobor ibá biyot dóro ya, mesalor torore. Koboror ziyán cítan asé, uzu uzu cítanor baár dhákottú gañriyum luwa híin. Ziyán, ziín feromor luwa asé híin. Direct koboror túnaró sair ol, fañs ol age goríyoré, duré goríyoré gañriyum, toó kotaba híin lagai fariyum no luwar ferom loi. Eén hoiyaré Diyobonottú fotuwa magaiyí de. Toó fotuwar juwab aiccé de, koborottún sair ol, fañs ol, só ol duré lagodde óile de luwar ferom loiyaré kotaba lagonnan jayes nái. Diyobonottún endilla fotuwa aiccé. Te hétolla zedún maincé koboror mazé luwar ferom diyoré kotaba ókkol lagar, ítara bedaati gorédde, ítara najayes ham gorédde. Há, ekkán surot jayes asé. Onoráre hoiyí de híyan, híyan óilde ki, óde óde cítanttu toi sair ol, fañs ol anik gorí, age goríyoré koboror cítanor entún onorá túramura simit diyoré, simitor mazé kotaba híyan lagai di faribá. Kiyólla simit híin ó meçir kisimor bútore de, etolla híin luwar kisimor bútore no. Kobor honó pakka gorón jayes nái. One honó fura kobororé pakka goródde no. One koboror dhendhá hottúno simit no dór, bandhá hottúno simit no dór, foicánttuno simit no dór. Koboror cítanttu simit eéñte no dór, koboror cítanttu simit dóde yíanor wojó óilde sirif ibá folanar koboror nicángan baki táibolla, yíanolla ekká ótolla buli dódde, córiyote héddur andaza onoré ki diyé de, ejazot diyé de. Héttun aró age zaiyóre ejazot nái. Usule fekar ekkán kaida asé de, az-zaruratu tutaqaddaru biqadari zarura. Zorurot hoilde ciz híyan, zedduror zorurot híyanor bóle héddur estemal gorí fare de, héttun aró baáre zaiyóre estemal gorí no fare. Hé hísafe héndilla honó bái endilla héndilla nam nicán laga foredde óile, luwar ferom diyoré no lagaiyum, ottú ekkini gorí simit diyoré engorí lagaiyum. Ar no lagodde óile honó osubida nái. Gura gara maincólla hín lagai ká fore, dhaidor maincólla, toi uggúa de asé mani nicánolla ótolla buli lagai diyé. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore buzíyore amol goríbolla toufik enayet formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.